R2 bonglong Bilson Crow arong amekar Clarice rong pharpi hong hap hong rua kesu kelong lokajok kerap kacuhang. Kardong, pini nili alkenis karbing long thanje bang put hari isa binong teron non betang ton penar diponita. Lakha ingkoy ratrok Duar Bagori constituency kaparlo R2 bonglong Bilson Crow arong amekar kakrung rong pipi asupi Clarice rong pharpi alangli ningkan kriner kep anlo hong hap hong rua kesu pen chechak nang lapen alangli aria keng sitame kememe de rajok barpi barso sitame adimamat chiti ponang koklo lasi lokal emisi Richard Tokbi lapen Karbiang long arlo pen aning kemenai abang phu KACCM Dr. Tuliram rong hang aphan nang kirap nang pajir tha pusi keso wek abang phi atum hemasar pi kakrung rong pipi a hin pen kachuning ri padopon halapu rong asara hin pen nang bachini dun ke keso ta aprang pen ta chelang bomlo bonsi ta kiduk ke boy de da jok si keso chelangun e der lo pusi than nang pachini dun lapen believer stand church pastor kensing rong pi a hin pen zitame keso de rabang phi atum phan Keravek ji abhansi kachuning ri padopon tarapung pendor sing tok bi lotiki mi news Karbiang long so komane nang tunga phan nang kahumri nang kilang abang dulu mah Ave ave non itung Duar Bagori MEC sar panta chuning rilo labang so keso pan akerabi pan si alangli panta chuning rilo tapuna non nitum kaching honai Duar Bagori MEC Richard Tokbi alangli pan stami labang so oso keso kerabi pan si alangli panta chuning rilo nang lidarong gamra nang limen chithani gima oh nilimen ke Bilson Crow tante nang li ke darong asolo ma oh aprang si nai niak long pen kardong pi pajir lo kasi nili ladak teksedas tami dak apastor lo kasi nilimen ke kensing rong pi nili mondoli amen ke bilwar stanchar tukotong mondoli lo asi lag nili member lo asi nili tum tami kedul bor tangka poisa kawi penajok nili tum tami cilang teksedas lo nili tum apuria lo cinghon anggil asupi lo clear rong parpi la so kisun kan cleaner keb lo asi alang tum hema ritus tami ave pin do vida theklong lo rat atum antami la pen ke angli kisu aduk do pik lo ni tum ku cilang ye phan thang ta abidia kong da lo alang tum puria tum antami kedur bor tangka poisa cholong ak the pen masi bang so kisu cilang theke da lo la hello la si mi li ka ching hon nei ante pini nang li phan nang kar ju ji ke la lo aprang si Karbiang long ara phan an aprang si nang lemen chithani gima Hana, nilimen he. oi Akrong rong pipi pu. kakrung rong pipi Ke tangte nilisupi amena bangke kliri rong parpi. Clarice rong pharpi tangte la ching hona musola keso bang ningkan ko ando pola keso ning Kan kri ni lo tong bang kestu. Kari ke hong hapang ru. alapen hala aprang a keso penke Ala pen kan klener ke kan kena ke. oh anu di ante la bang so keso puthak nang li sap so nang than the gima Kan thei tema. Ane ke ceng ke la pulo la bang amaya pulo ta aram. Aram pen ke milo. Milo pulo hem chewan lo ke klu yon ne klu ni ke milo men thang ching ching si thai lo ke dam ke ko hi tema. Ta la so pen na chi su thu hop tai cha na chi su su ma ra ke hom ru ru ma ke so dak an ke thang te ke ke ja long ke aria keng ching hom lap la di hom lab la re ke hom lab non ta i hom etia bar pi bar su ta dam ne lo elo ki di lok ki tot lok lo tang te ni li son la na ju thula nang li Karbiang long ara da phan ke the ke ding atum non ke chari bom atum phan nang li ko pilo nang li hin pen ke pachini ning hang ado ke ni patini di ni nam thai ke chuni ri ni ke la Richard Tokbi ke han pen la tum han ke chuni ri ni ke la so phutsa ke so phutsa ke ne war sai ni pi dun tha wa ya lo si si la ni ri pen ni yang ri pen si o si yang ri pen du chom ba ni ya
Jukla hati tu dah hati. Ni lihat apa ni lebih lebih. Lah soalam lah. Nanti nak cuning ridon je lam tiket ni lihat apa lah. Nah tu bahan ni bet di gitu. Bahan ni bet. Tak. Pini Kheroni Jengkro Arong Along Karlitang Mohon Teron Chikimu Pumbong Long Mate Football Angdung Kiti Mate Final Kapathu Padopon Angdung Kiti Mate Final Kapathu Pon Lake Kheroni Practice 11 Lapen Jirsong Club Kandura Hojai District Angbong Si Pathu Pon Lo Bangso Kapathu Along Alohi Sarpo Aman Pen MLA Akehai Rup Singh Teron Manpeng Alohi Akehai Dhon Singh Dera President Kheroni Sports Association MSc Kopili Pawan Kumar VDC Chairman Kopili Akehai Baburam Rongphar Jengkro Arong Asaratum Chetong Dunsi Kepathu Along Alira Cham Pidun Kheroni Practice 11 Atum Kethek Mucherojok Golpum Ni An Jirsong Club Kandura Atum Aphan Thapsi 2-0 Pen Chepahai Pon Kehai Anong Elake Tangkasuri Krepho Lapen Trophy Pi Pajirdun Somtak Thaksi Runners Up Aphan Tangkasuri Nerkep Lapen Trophy Pi Pajirdun Kalbi aku huben kalcu pagi pantat ini dia. Alang lipan kami kalbi huben kalcu pagi pantat ini dia. Kami kalbi apa yang kami cuba membantu diri. Ini bangsa. Mari member nampak diri perjalanan. Ladak tuan pergi kah? Ini baru kali masih lagi kamu lagi apa tuan pergi kah? Kepada wanita Richard Sabita. Pinya beta kalan si kang ton poniglo lain bom tami LK News Karbi Anglo